Tēnā, kia mokowhiti atu tātou ki te Whare Pāremata iaianei ki te kōrero ki te kaiārahi takirua i te Rōpū Kākāriki, arā, ki a Mārama Davidson. Tēnā koe, e te Mārikore Mārama. Tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. E hoa, kei hea te Rōpū Kākāriki e tū ana i roto i tēnei tohe i waenganui i a Tauranga Moana me ngā iwi o Hauraki, otirā, a Ngāti Whātua hoki me ngā iwi o Hauraki? Oh ai, ki ahau nei ko te tino tono me arotake i te tukanga, ngā tukanga, te haerenga o ngā kerēme Tiriti. Nō reira i tērā tau i tono a Te Pāti Kākariki ki te kāwanatanga me arotake i te pai, te haerenga o aua kerēme Tiriti. Ki ahau, nā ngā wāhanga o te, o te tukanga pērā ki te Large Natural Groupings, tērā atu ko te Full and Final Settlement, nā aua mea ēnei mahi momo raru, nā aua mea, nā tēnei āhua o te tukanga ēnei, ēnei raru, ngā kōrero raru i waenganui i ngā iwi. Ā, nō reira, āe, kei konei mātou o te Karauna ki te whakarongo ki ngā mamae, āe, ngā wā katoa, engari ko tēnei te wā, kua tae te wā, ā, ko te arotake, āe. Mm-hmm. Kei te tautoko koe i te whakatau a ō hoa o roto o Reipa kia waiho pea tēnei take mā te Minita, mā Andrew Little e whakatau, me, me hoki atu rānei ngā iwi ki runga marae ki te āta whiriwhiri i te huarahi whakamua? Nō tuatahi, he mihi, he mihi mahana ki a ia te Minita ko Anaru Iti me tōna tū, me tōna kaha ki te tae mai, ki te whakarongo ki a rātou kei konei ki Pāremata ai. I rongo au i te, i te, i rongo au i te hiahia o, o Tauranga Moana whakahoki ki ngā marae, ā, me noho waenganui ngā iwi, me kōrero pēnā, ā, kei te whakarongo ahau ki a, ki tēnā. Ka pai, ka pai. Nā, e te tuahine, kua tae ā-tīnana koe ki Iharaia, ā, i kite ā-kanohi koe i te pēhitanga o te iwi Palestine i roto i taua whenua. Pēhea ō whakaaro ki ngā parekura o te wā? 55 kua mate, 2700 kua tūākiri, whai muri iho i te whakatau a Donald Trump kia nekehia te whare Merikana ki Hiruhārema. Kāre kore kei te āta mātaki koe i tēnei tū āhuatanga i ēnei tū parekura i tērā whenua i tae atu rā koe. Pēhea ō whakaaro? Pēhea te rere o kare ā-roto? Oh. Oh, pouri, mamae te kite, pouri te kite i ngā mamae. Uh, he tino tūkino tēnei ki ngā uh, tangata o, o, ki ngā Parahitiana, ā, kare he, he hoia, he ringakore, he kirirarau kē, um, he tangata noiho ēnei kua mate, ā, he tino tūkino. I te wā, ā, ka puta mai te kōrero, Ā, ka nuku te Tari US, te Embassy US, ki a Hiruhārema, ā, mārama te kite he pakanga kei te haere. Ā, kua tae te rā, kua huaki tērā tari, well, kua ea tērā raru, kua ea, ka tae mai te pakenga. Ā, ko te mea nui, me, me whai te hohou rongo. Ā, me aroha, ka, ka mihi aroha hoki ki ngā whānau, ki ngā mate me ōna whānau, ā, kei te hē te peri, ā, te Perehitini o US, kei te hē a Donald Trump me tēnei nuku o te, o tana tari ki Hiruhārama. Nā, hoki rawa mai ki te wā kāinga nei, te tahua pūtea a te Rā Pare, a te Taite, e pai ana ki a koe ngā pūtea e tohaina atu nei ki ngā take whare me ngā take pōhara? Oh, ae, he pai, pai rawa tēnei. I tērā kāwanatanga um, o Nāhinara, kare te pai ngā pūtea ā-tau mō te take kainga kore, mō ngā whānau me ngā tamarihi, tamariki um, rawakore, ā, nō reira, kua huri te ihu o te waka. Ko tēnei te pūtea tuatahi o tēnei kāwanatanga, ae, He tīmatanga noiho, āe, engari, um, pai tēnei tohu. Kua huri te tou ihu o te waka, ā, he pai ake tēnei mō te take kainga koretanga, ā, mō ngā whānau me ngā tamariki rawakore, ā, mō te take kainga, ā, huri noa i Aotearoa, ā, nō reira, pai tēnei tīmatanga. Mārama, he wā poto e toe ana engari mōhio tonu au e ngākau nui ana koe ki te kaupapa e whai ake nei nō reira hia ana au ki te pātai ki a koe i te pātai nei nā te mea koinei te wiki whakamutunga ki ngā rohe e rima o te motu ki te pōti ki ngā ngā tūru Māori. Ki ō whakaaro ka riro tēnei kaupapa, ka mūhore tēnei kaupapa, ka hinga rānei tēnei kaupapa mō ngā tūru Māori ki runga kaunihera ā-rohe i te wehi o te, o te nuinga? Oh, tuatahi, ā, pōtihia whānau, āe iti ngā rā kei te toi mō tēnei kaupapa, nō reira pōtihia whānau. Ā, tuarua, ā, ko tēnei te tīmatanga anō o te kōrero, o te tautoko mō ngā rohe Māori, ā, ngā rohe kaunihera ā Māori. Nō reira, ā, ka haere tonu taku mahi ki te tono ki te Minita Nanaia Mahuta, ā, mō te ture, ā, ki te whakatō i ēnei rohe pote Māori i roto i te ture. Ā, nō reira ki te whakawātea tēnei referendum ki te taha. Ā, nō reira, tuatahi, pōtihia whānau. Kia ora. Kia ora koe i tēnā whakautu mārama e mihi atu ana ki a koe, me te mīharo tonu atu ki a koe e noho mai nā i tēnā tūranga ikeike hei kaiārahi i te rōpū Kākāriki. Ā, nō reira e te rangatira, nei rā te mihi ki a koe. Kia ora rā. Tēnā koe. Āe, tēnā koe, kia ora.